Bonjour à tous, nous allons continuer notre apprentissage sur les masques et nous allons voir aujourd'hui une application simple pour déjà rendre vos photos plus créatives à l'aide de manipulations aisées et rapides. Pour commencer, nous allons modifier la couleur de cette photo. Alors pour ça, on va utiliser un calque d'ajustement qui se trouve ici, sur cette icône, et on va utiliser U saturation, teinte et saturation qui vont donc nous permettre de modifier la teinte de l'image. Alors on va choisir un joli bleu, même si c'est tout à fait subjectif. Je détermine que ce bleu est joli, et voilà. Maintenant, je voudrais qu'une partie de ce bleu disparaisse pour faire réapparaître la couleur rouge naturelle. Alors pour ça, je vais utiliser la règle que nous avons vue dans la dernière vidéo, c'est-à-dire le noir recouvre et le blanc révèle. Je vais donc recouvrir une partie de mon image pour pouvoir voir le calque qui est en dessous. Pour ça, plusieurs solutions. La première consisterait à utiliser l'outil pinceau, touche B du clavier. Je vais augmenter la taille de mon pinceau et de faire une bonne grosse taille de pinceau. Allez, voilà. Et là, je peux faire une tâche comme ça, par exemple. Je pourrais aussi utiliser l'outil dégradé, de la même manière, pour obtenir un effet assez intéressant. Je peux aussi appliquer directement des formes géométriques. Là, par exemple, une étoile. Qui donne aussi un effet plutôt sympa. Et comme je vous le disais dans la précédente vidéo, je peux appliquer des effets directement sur ce masque, comme par exemple le rendre plus flou en utilisant un flou gaussien. Voilà, et là mon étoile, les bords de mon étoile sont plus flous. Toutes sortes d'effets, vous pourrez expérimenter. Dans les filtres, il y a beaucoup de choses à voir. C'est assez intéressant et on peut faire pas mal de choses et on peut être assez créatif. Je voudrais maintenant aller sur une autre photo pour vous montrer une autre application des calques. Alors là, on va commencer pareil par faire une modification. Je vais passer cette image en noir et blanc afin de faire un effet assez classique en photo, c'est-à-dire l'effet de la couleur sélective. On ne garde qu'une seule couleur ou qu'un seul sujet d'une photo en couleur, tout le reste étant en noir et blanc. Ça, c'est une méthode pour y arriver, il y en a d'autres. Donc j'ai passé l'image en noir et blanc via un calque d'ajustement, ici black and white, noir et blanc en français. Et maintenant je vais utiliser le masque se trouvant ici pour mettre à jour la zone que je voudrais garder en couleur. Je vais donc mettre en couleur le plot. J'utilise mon pinceau, touche B du clavier. J'ai réduit la taille en faisant un clic droit pour accéder directement à ce menu et je peins en noir pour masquer, donc pour recouvrir ce masque, enfin ce calque, pardon. Voilà. Et vous voyez que assez rapidement, je fais revenir le plus facilement et le plus simplement du monde, je fais revenir la couleur sur mon plot. Voilà. Voilà. Comme vous pouvez voir ici, oula, j'ai bien débordé. Je vais donc zoomer un peu, changer la couleur de mon pinceau. Il y a une touche raccourci pour faire ça, une touche X du clavier. Regardez ici, la touche X du clavier me permet de passer instantanément du noir au blanc ou du blanc au noir. Ici, je vais donc peindre en blanc pour effacer cette zone où j'ai débordé. Le problème ici, c'est que je ne sais pas, vu que le fond est en noir et blanc maintenant, je ne sais pas vraiment dire si j'ai fait un travail propre ou si j'ai débordé. Pour ce faire, je vais utiliser deux outils. Le premier, je vais faire un Alt-clic sur mon masque, la touche Alt du clavier maintenue tout en cliquant, pour afficher le masque tel qu'il est réellement. Je vais dézoomer légèrement, CTRL- pour dézoomer, CTRL+ pour zoomer sur un PC, pomme- et pomme+ sur un Mac.
Et vous voyez ici que mon masque n'est pas très propre à l'intérieur, chose que je ne pouvais pas vraiment savoir. Je vais donc peindre en noir les zones qui étaient restées blanches. Je peux me poser maintenant la même question, est-ce que les bordures de mon masque sont correctes ou non? Le problème c'est qu'ici je vois que c'est pas tout à fait droit. Or je sais pas, là je peux pas dire dans ma photo où on en est, si je suis en dehors du plot, si je suis dedans. Donc pour ça je vais retourner ma photo en mode normal. Je vais utiliser un autre outil. Je vais appuyer sur les touches de mon clavier Shift, Alt et Clic pour afficher le masque tel qu'il est réellement. Ce qui est rouge, c'est la partie du masque qui est active. Et là où il n'y a pas de couleur, c'est là où le masque n'est pas actif. Donc je vais peindre en blanc pour enlever du rouge. Et je vais peindre en noir pour en rajouter. Et là on voit clairement, puisque c'est directement appliqué sur la photo, les zones sur lesquelles on est en train de travailler. Ici là par exemple j'ai bien débordé. Donc je prends mon blanc, j'efface, je zoome si je veux faire un travail un peu plus propre. Je réduis la taille de mon pinceau. Et j'efface. Cet outil vous permet de faire un travail de précision et d'affiner sans cesse la qualité de votre masque. Ce qui peut prendre d'ailleurs assez longtemps en fonction de la photo que vous avez à traiter. Oula, et aussi bien sûr de votre niveau d'exigence. Je vais m'arrêter là. Shift Alt clic sur le masque pour revenir en mode normal. Double clic sur l'outil main pour afficher le plus grand possible votre photo. Donc cette vidéo avait pour but de vous montrer des applications simples mais néanmoins créatives des masques, et nous verrons dans une prochaine vidéo comment retoucher de manière assez complète en utilisant toutes sortes d'outils une photo avec l'aide des masques et des calques de réglage.